бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. ба муносибати рӯзи омӯзгор дар толори кӯхи фарҳангӣ шаҳри Панҷакент ҷамъомади бошгӯҳи идона доир шуд. ҳамасола ҳафтаи аввали моҳи октябр дар саросари мамлакат рӯзи омӯзгор чун нишони арҷгузорӣ ба заҳмати устодон, муаллимон ва нақши онҳо дар тарбияи ҷомеа таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ бо барномаи фарҳангӣ баргузор гардид. пеш аз оғози чорабинӣ, раиси шаҳри Панҷакент бо ҳамроҳии намояндаи раёсати маорифи вилояти Суғд Бахтиёр Сарҳадов аз намоиши ҳунари дастии омӯзгорону хонандагон дидан карданд. намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Бахтиёр Сарҳадов паёми табрикии муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро бахшида ба рӯзи омӯзгор қироат намуд. гуфта шуд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханрониҳояшон вобаста ба мақому манзалати омӯзгор чунин баён доштаанд: миллате ки омӯзгори асил надорад, ҳеҷ гоҳ ба ягон мартаба намерасад. ифтихор ва сари баланди мост ки тоҷикон аз қадим соҳиби китобу қалам, илму маърифат ва олиму омӯзгор буданд, ҳастанд ва дар оянда низ хоҳанд монд. боиси ифтихор аст ки рӯзҳои аввали соҳибистиқлол гардидани кишвари азизамон таҳти сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи беҳтар кардани вазъи зиндагӣ ва кору фаъолияти омӯзгорон таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир карда шуда, барои омӯзгорон дар санадҳои қонунгузорӣ имтиёзҳо муқаррар гардиданд. дар сатҳи вилоят ҳамасола ҷудо намудани қитъаҳои замини наздиҳавлигӣ, ҳавасмандсозии омӯзгорони пешраву навовар, таъсиси ҷоизаҳои раиси вилоят барои беҳтарин муассисаи таълимӣ, беҳтарин муассисаи таълимии томактабӣ, роҳхати ройгони омӯзгорон ба осоишгоҳ ва тақвият бахшидани иқтидори моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ аз дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумати кишвар башорат дода, дар маҷмӯъ барои баланд гардидани манзалату обрӯи омӯзгорон дар ҷомеа мусоидат мекунад. шумо устодону омӯзгорони муҳтарамро зарур аст ки ҷавобан ба ғамхориҳои давлату ҳукумат рисолати бузурги ба насли ҷавон омӯзонидани донишу маърифат ва касбу ҳунарро боз ҳам густариш бахшида, бо ин роҳ дар тарбия намудани ворисони арзандаи халқу миллат талош намоед. зеро дар шароити тағйирёбандаи фазои сиёсиву иҷтимоии ҷаҳонӣ имрӯз дар зеҳну шуъури кӯдакону наврасон ва ҷавонон тақвият бахшидани ҳисси баланди миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ, эҳсоси ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ифтихори ватандорӣ талаби давру замон мебошад. бо эътимод ва итминони комил изҳор медорам ки омӯзгорон чун нерӯи пешбарандаи ҷомеа минбаъд низ дар баландбардоштани сифати таҳсилот, тарбияи насли ояндасоз ва худогоҳу ватандӯст дар пойдории сулҳу ваҳдат, худшиносии миллӣ ва бунёди ҷомеаи навин саҳми сазовор мегузоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент омӯзгорони шаҳру деҳотро бо иди касбияшон табрик намуда қайд кард: таҷлили рӯзи омӯзгор дар кишвар шаҳодати он аст ки пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақшу ҷойгоҳи шумо омӯзгорон ва устодони арҷмандро дар тарбияи насли ояндасози кишвар, боло бурдани сатҳи маърифати ҷомеа сазовор арҷгузорӣ менамоянд ва рушди соҳаи маориф дар сиёсати иҷтимоии давлат меҳварӣ дониста мешавад. дар ин раванд дар шаҳри бостонии Панҷакент бо сармоягузорӣ аз манбаъҳои гуногун давоми 33 соли соҳибистиқлолии кишварамон 47 бинои нави муассисаҳои таълимӣ ки 45 тои он муассисаи таҳсилоти умумӣ, 2 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва 82 синфхонаҳои иловагӣ бо 9883 ҷойи нишаст сохта шудааст.
این مؤسسه‌ها با خرج میلیون‌ها سومانی از بودجت شهر و ولایت، مبلغ اهالی، طریق حشر و با دستگیری صاحبکاران و سخاوتمندان در همکاری با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند بنیاد گردیدند. حالا نزدیک به 60% بودجت محلی برای تأمین و رشد ساحه معارف روانه شده، در مجموع طی سالهای صاحب استقلالی مزد مهنت کارمندان ساحه معارف 21 مراتب بلند برداشته شد. از 1 ایول سال جاری معاش کارمندان ساحه باز به اندازه 40% زیاد گردید، یعنی معاش آنها تا امروز قریب 8 برابر زیاد گردیده است. برحق سرمایه گذاری به نیروی انسانی و پیش از همه به تعلیم و تربیت نورسان و جوانان بهترین و ثمره بخشترین سرمایه گذاری می باشد و خوشبختانه این به یک رکن مهم سیاست معارف پرورانه پیشروی معظم ملت تبدیل یافته است. این معنی در سخنرانی پرمحتوای پیشروی معظم ملت در روز دانش سال روان باری دیگر تاکید شده، از جمله در مراجعت به آموزگاران گفته شد: شما محترم آموزگاران همیشه در یاد داشته باشید که رسالت مقدس تربیت انسان و تشکل‌دهی شخصیت را به دوش دارید. با فرزندان مردم تاجیکستان سواد و معرفت، علم و دانش و کسب و هنر می آموزانید. ببینید که کودک وقتی به مکتب می رود چقدر عقل و فهمیش دارد، چقدر دانش دارد، چقدر خوانده و نوشته می تواند و درک او آید به حیات و زندگی در چه سطح است؟ تقریباً هیچ. اما آموزگار از او در مدت 11 سال یک انسانی کامل تربیه می کند. انا این است رسالت انسانسازی آموزگار، یعنی آینده دولت، ملت و وطن را محض آموزگار می سازد. با اطمینان اظهار امید می کنم که شما آموزگاران و استادان ارجمند به قدر این غمخواری ها و این بهای بلند می رسید و در تربیت نسل نورس در روحیه خودشناسی و وطنداری باز هم نقش ارزنده می گذارید. حکومت مملکت هنوز از آغاز دوران صاحب استقلالی به حل مسئله‌های رشد ساحه معارف و علم، فراهم آوردن شرایط مساعد برای تعلیم و تربیت نسل‌های آینده‌ساز وطن و آماده نمودن کادرها برای اقتصاد ملی بسیار اقدامات سازنده و به آینده بینانه را عملی گردانید. زیرا دولت را تنها متخصصان صاحب تجربه، شخصیت‌های خودشناس و وطن دوست آباد می‌کنند. در شرایط پیشرفت با سرعت علم و تکنیک و تکنولوژی، تنها کشورهای رشد می‌کنند و مقام و جایگاه سزاوار خود را نگاه داشته می‌توانند که مردمی با سواد و صاحب معرفت، عالمان و دانشمندان، کادرهای بلند اختصاص و اختراعکار و تکنیک و تکنولوژی‌های به طلبات زمانه جوابگوی داشته باشند. مهیا نمودن زمینه‌های حقوقی رشد معارف از جمله قبول قانون درباره معارف، راه‌اندازی گسترده اصلاحات ساحه، تهیه و تطبیق برنامه‌های دولتی در ساحه معارف، مهیا نمودن پایگاه مادی ساحه، به تدریج زیاد نمودن معاش آموزگاران از جمله اقداماتی است در دوران صاحب استقلالی مملکت پیوسته به عمل برآورده می‌شود. زیاده از این، پیشروی معظم ملت محترم امام علی رحمان در سخنرانی در روز دانش به ساختارهای مربوطه مملکت دستور دادند که لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقام آموزگار را تهیه و برای بررسی به حکومت مملکت پیشنهاد نمایند. برابر این باید تاکید نمایم که بار اساسی تعلیم و تربیه به کمال رسانیدن نسل آینده‌ساز ملت به دوش آموزگاران ارجمند واگذار شده است. برحق محض شما هستید که نورسان و جوانان را به انتخاب کسب و هنر و راه درست زندگی هدایت می‌کنید. معنی واژه معلم تعلیم دهنده علم و صاحب علم است و او نباید لحظه از آموختن فارغ باشد تا به شاگردان چیزی داده تواند.
рисолати муҳимтарини омӯзгор низ аз андӯхтани дониш аз барнамудани усулҳои нави таълим, огоҳӣ аз технологияи нави иттилоотӣ чун як манбаи муҳими донишандӯзӣ дар пиндору рафтор ва гуфтор, намунаи ибрати аҳли ҷомеа будан ва аъло донистани забони модарӣ ва давлатӣ аст. хушбахтона аксари омӯзгорони арҷманди мо маънии ин рисолати пешаи худро хуб дарк менамоянд ва ин дар афзудани шумораи ҷоизадорони озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фурӯғи маърифат, олимпиадаҳои фаннӣ, қабули хатмкунандагон ба макотиби олӣ ва коллеҷҳо ифода меёбад. соли равон 92% хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи шаҳр ки аз нисф зиёдашон духтарон мебошанд, барои қабул шудан ба донишкадаи коллеҷҳо ба Маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ва мувофиқи маълумотҳои пешакӣ қисми зиёди онҳо донишҷӯ шуданд ва ҳоло низ марҳилаи қабул ба макотиби олӣ идома дорад. ҳамчунин 14 нафар хонандагону донишҷӯён дар даври вилоятии озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, 9 нафар дар озмуни илм фурӯғи маърифат дар вилояти суғд ғолиб омада ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. бо изҳори умеди он ки омӯзгорони арҷманди мо ин рисолати аслии худро ҳамеша дар ёд дошта бошанд, бори дигар шумо омӯзгорони азизро бо иди касбиятон муборакбод гуфта, бароятон саломатӣ ва дар ҷодаи иҷрои рисолати бузурги касбӣ ва инсониятон тарбияи насли наврас барору комёбӣ орзу мекунам. барномаи рангини ҳунарӣ ки аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент намоиш дода шуд, хотири иштирокчиёнро болида гардонид. гузориши Сабрина Акрам ва Хаём Ҷӯраев ва Шаҳбоз Қурбонов. дар шаҳри Босонияи Панҷакент конфронси 28-уми ҳисоботи интихоботии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо иштироки вакилон, фаъолон ва собиқадорони ҳизб дар 2 солу 6 моҳи охир мавриди баррасӣ қарор гирифт. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома таваҷҷӯҳ намоед. дар қасри фарҳанги шаҳри Панҷакент конференсияи 28-уми ҳисоботии интихоботии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент баргузор гардид. дар кори конференсия намояндагони Кумитаи иҷроияи марказӣ ва вилоятии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, раҳбарияти шаҳри Панҷакент, раисони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, собиқадорони ҳизб, аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ва вакилони маҷлиси вакилони халқи вилоят ва шаҳрӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки конференсияи 28-уми ҳисоботии интихоботии Кумитаи иҷроия дар арафаи таҷлили 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, 33-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва омодагиҳо ҷиҳати истиқбол гирифтани 30-солагии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон баргузор мегардад. дар ҳисобот муҳимтарин паҳлӯҳои фаъолияти ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар давраи ҳисоботӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. гуфта шуд ки дар давраи ҳисоботӣ шумораи ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ аз 88 ба 100 ва шумораи аъзои ҳизб аз 13607 ба зиёда аз 16000 нафар расонида шуд. гузашта аз ин дар ҳисобот доир ба фаъолияти ҳизбиёни шаҳр, ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, шӯъбаҳои Кумитаи иҷроия, аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан дар самти амалӣ кардани ҳадафҳои барномавӣ ва оинномавии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, қарорҳои анҷуманҳои 13 ва 14 Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, дастуру раҳнамоиҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зимни паёмҳо ба Маҷлиси олии кишвар ва суханрониҳояш дар мулоқоту вохӯриҳо бо аҳли кишвар баён гардиданд, ҳамзамон оид ба рафти амалишавии қонунҳо ва стратегияҳои давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози назар карда шуд. зикр гардид ки Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ ва сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр
کارهای ترغیباتی و تشویقاتی را در سمت بهتر نمودن کارهای تبلیغاتی، بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان و حس ملی، خودشناسی و وطنپرستی نورسان و جوانان، پیشگیری شامل شوی جوانان به حزب و حرکت‌های افراطی از جمله مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم، عملهای کروپسیونی، دعوت جوانان به صف قواهای مسلح کشور، احترام به ارزش‌ها و سر و لباس ملی، تامین فضای آباد و اخلاق حمیده در جامعه سودمند و راه مانده. در این دایره کنفرانسی‌ها، میزهای مدور، خوانش‌های سیاسی و سلسله ملاقات و واخوری‌ها را با نمایندگان قشرهای گوناگون جامعه تشکیل و گذرانیده است. همچنین خاطر نشان کرده شد که در فعالیت عملی کمیته اجرایی و تشکیلات‌های ابتدایی حزبی مسئله‌های بلند برداشتن تفکر سیاسی شهروندان، حفظ استقلالیت دولتی و تحکیم یگانگی ملت، افضلیت‌های کار در زمین و تامین امنیت آذوقه‌واری، جلب مردم به کارهای خیر و ثواب، رعایت حتمی قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان، مخصوصاً قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک و قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان و کسب آموزی فرا گرفتن زنان و دختران خانشین، جلب جوانان به ورزش و دیگر مسائل جاری جایگاه خاصه دارند. برنامه را ادامه می‌دهیم. بازدیدی کاری رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده در جماعت‌های دهات و شناسایی با رفت کارهای آبادانی و سازندگی ادامه دارد. این نوبت رئیس شهر پنجکند با جماعت دهاتی ماغیان سفر کاری انجام داد. در ادامه بازدیدها از جماعت‌های دهات این نوبت رئیس شهر پنجکند در جماعت دهات موغیان سفری کاری انجام داده با رفت کارهای آبادانی شناس گردید و سابقه‌داران مهنت را عیادت نمود. با تشبث مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند با دستگیری ساکنان دهه غیزن بالای جماعت دهات موغیان برقرارکنی پایگاه آبکشی با مرام ادامه دارد. ضمن بازدید از انشاءات آبرسان، رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده با اجرای کارهای انجام شده به اهالی سهمگزاران اظهار مینه‌داری بیان نموده برای هرچه زودتر به انجام رسانیدن کارهای باقی مانده سپارش داد. توسط پایگاه آبکشی که با خرج بیش از 100,000 سامانی از طریق حشر ساخته شده ایستاده است، حالت بیش از 60 هکتار زمین بهتر کرده می شود. محکم و ایشانقور رئیس محلی قشلاق غیزن بالا می باشم. من با تشبث رئیس سویت قشلاق، رئیس خواجگی، من برادرها بچه کچا همه تشبث کردم اون قشلاق خیلی آبادی زیاد کردیم. با آینده به خدا خواهد این زیاد میکنیم. زیاده من حاضر آبی که با نساز براریم زیاده از 60 هکتار زمین آبی می شود. با مساعدت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و سرمایه گذاری صاحب کار دلیر یوسفوف در دهه پل گرداب جماعت دهات موغیان نخستین گرمخانه زمانوی مورد استفاده قرار داده می شود. ضمن بازدید رئیس شهر پنجکند از فعالیت گرمخانه گفته شد که آن در مساحت نزدیک به 6 حصه بنیاد شده. ضمن بازدید رئیس شهر پنجکند از فعالیت گرمخانه گفته شد که در آن نوترین تکنولوژی‌های کوریایی، نمودهای گوناگون سبزوات، پمیدور بادرنگ پرورش کرده می‌شوند. در گرمخانه مذکور همچنین چند نفر صاحب جای کاری شده بعد مدت محصولات اولین گرمخانه نو پیشکشی ساکنان جماعت کرده می‌شود. با دستگیری مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و سهمگذاری صاحبکاران و ساکنان، راه‌های محلی حدود جماعت دهات موغیان منفش کرده می شود. من نورالله ایوب رئیس محلی همین دهه پل گرداب، منداری خود را به جناب عالی کدین تاجیکستان که همین تشبث و همون آدم کتی ما اون دستگیری کردیم من که آبادی شده من همیشه قریب ما اون 14 کیلومتر این محلهای همسایه اینو خودمون راه کردیم. من با اینجا من بچهای دهه پل گرداب من این نوشلو من حاضرتون بینتون از 9 کیلومتر آب آوردیم. اینا هم تشبثهای هم جناب عالی باشه. رئیس شهر پنجکند در ادامه بازدید از جماعت دهات موغیان در دهه پشتکه با رفت منفش کنی راه‌های حدود دهه شناس شده به این اقدام ساکنان بهای بلند داد.
айни замон бо истифода аз обу ҳавои мусоид мунфашкунии роҳҳои дигар деҳаҳо низ идома меёбанд. дар деҳаи оби борик раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо рафти бунёди маркази коркарди мева шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки ин марказ дар доираи лоиҳаи рушди фарогири деҳот дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бо харҷи 150 000 сомонӣ бунёд шуда барои ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ ва коркарди мева аз ҷумла меваи хушк аз деҳқонону сокинони деҳа ва баъд аз он ба фурӯш баровардани он пешбинӣ гардидааст. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Диёнангишт Тоҷикистон ки ба истеҳсоли ангишт дар кони муғиёни шаҳри Панҷакент машғул аст, хати нави истеҳсолӣ бо насби таҷҳизоти нав сохта мешавад. иттилоъ дода шуд ки аз ҷумҳурии халқии Чин комбайнҳои ангиштканӣ, хати интиқоли ангишт, мошини борбардор, пойгоҳи барқӣ ва дигар таҷҳизот ворид карда шудааст ва ҳоло насби он идома дорад. бо насби таҷҳизоти нав истеҳсоли ангишт ба маротиб афзуда наздик ба 100 000 тонна расонида мешавад. ангишти истеҳсолшуда дар дохили шаҳр фурӯхта тибқи шартнома ба хориҷи мамлакат низ содирот карда мешавад. гузориши Сабрина Акрамова ва Шаҳбоз Қурбонов. тоҷикистон бо маконҳои таърихӣ ва мавзеъҳои ҷолиби табиӣ кайҳост таваҷҷӯҳи ҷаҳониён хусусан ҷаҳонгардонро ба худ ҷалб намудааст. ҳафткӯл яке аз чунин минтақаҳоест ки кайҳо боз мавриди таваҷҷӯҳи дӯстдорони табиати на танҳо тоҷикистон балки сайёҳони хориҷӣ низ гардидааст. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши Далери Бозор. таваҷҷӯҳ намоед. ҷумҳурии Тоҷикистон бо маконҳои таърихӣ, мавзеъҳои табиӣ, боду ҳавои форам, обҳои мусаффо ва кӯҳҳои сарбаафлокашида чандест ки таваҷҷӯҳи ҷаҳониён хусусан ҷаҳонгардонро ба худ ҷалб намудааст ва яке аз чунин мавзеъҳои диданӣ ин мавзеъи Ҳафткӯл мебошад ки дар ҷамъияти деҳоти Шинги шаҳри Панҷакент ҷойгир аст. кӯлҳои ин мавзеъ гарчанде ки аз якдигар чанд метр дурӣ ва баландӣ ҷойгир бошанд ҳам бо рангорангӣ ва хусусиятҳои хоси худ аз якдигар фарқ мекунанд ва маҳз ҳамин фарқиятҳо аст ки таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ ҷалб менамояд. ҳамасола шумораи зиёди сайёҳон аз гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон ба ин мавзеъ меоянд ва аз обҳои мусаффои ин мавзеъ ва боду ҳавои форами ин ҷо истифода намуда фароғати худро комил месозанд. ҳафткӯл яке аз зеботарин минтақаҳоест ки бо 7 кӯли рангобаранги худ ҳар як сайёҳро мутаҳайир месозад. дараи Ҳафткӯл маҷмӯи кӯлҳоеро дорост ки дар шимоли Тоҷикистон дар водии Зарафшон ҷойгир буда ба ёдгориҳои беназири Тоҷикистон шомил аст. Ҳафткӯлро 7 мӯъҷиза, 7 зебосанам ва ё 7 зебосанами Шинг низ ном мебаранд. ба истиснои он ки Ҳафткӯл хеле манзараҳои зебою дилфиреб дорад, то ба ин мавзеъ роҳи мошингар низ сохта шудааст. мушоҳидаҳо собит месозанд ки дар бисёр ҳолат сайёҳон бо нақлиёти сабукрав то Ҳафткӯл омада аз ҳамин ҷо ба дигар хатсайрҳои сайёҳӣ роҳ пеш мегиранд. ҷиҳати пайдоиши Ҳафткӯл ривоятҳои зиёде дар байни сокинони маҳаллӣ мавҷуд мебошад, аммо ҷиҳати илмияш бошад онро ба заминларза вобаста медонанд ки дар натиҷа дар чанд ҷои Шингдара кӯчиши кӯҳ анҷом мешавад ва пеши роҳи дарёча баста мегардад. кӯли аввалини ин мавзеъ Мижгон ном дорад. он нисбат ба кӯлҳои баъдӣ садранг асту хеле соф. вобаста ба вазъи боду ҳаво ранги бунафш, нилобӣ, сурх, кабуд ва дигар рангҳоро низ мегирад. нисбат ба дигар кӯлҳои Шингдара дар поёноби дарё аз сатҳи бар дар баландии 1596 метр воқеъ аст. чуқурии кӯли Мижгон ба 20 метр мерасад ва дар 0-105 километри мураббаъ масоҳати худро ҷой кардааст. кӯли дуюм бошад соя унвон гирифтааст ки номаш бо вижагиаш ҳамрадиф аст. дар андаки рӯз кӯлро соя зер мекунад ва ранги кӯл тиратоб мешавад. кӯле ки бар ба бари кӯли соя ҷойгир шудааст ҳушёр мебошад. аз ин кӯл мардуми деҳаи Гулдара истифода мекунанд. ранги кӯли ҳушёр бо кабудиаш андак аз кӯлҳои дигар тафовут дорад, зеро рӯшантар аст. кӯли навбатӣ Нофин ном дорад. Нофин маънои мобанд ва ё худ марказро дорад. кӯли Нофин аз сатҳи бар дар баландии 1179 метр ҷойгир шудааст. ҳадс мезананд ки оби он қариб ба 6 миллион мукааб мерасад. оби Нофин аз ҳисоби нарчаи ангор пур мешавад ки аз кӯли панҷум хурдак мерезад. ин кӯл бо исмаш ҳамтавъам мебошад, зеро дар байни ҳамаи кӯлҳо кӯчактар аст. кӯли Мағзор ва ё кӯли шашум нисбат ба дигар кӯлҳои ҳафтгона калонтар аст. дар айёми баҳору тобистон
گرد و اطراف آن از حساب گل و گیاها سرسبز می شود. از این خاطر آن را مرغزار نامیدند. جای پسندیده سیاحان است. کولی آخران و یا هفتم این موضع ناتکرار هزارچشمه نام گرفته است. آب به داخل کولی هزارچشمه از دو طرف از درخت سرخ و مرغزار جاری می شود. این کول در دره نسبتاً وسیع جایگیر است. کولی هزارچشمه نسبت به دیگر کولها صبور و آرام است و رنگش سیاه شتاب می باشد. آبدو این کولها خیلی جالب می باشد. یعنی از کولی هفتم به کولی ششم آب به طور مقرری توسط دره جاری می شود. کولی ششم آبرو ندارد و پایان آب آن گم می شود. آب آن با ته زمین به کولی پنجم می ریزد و این روند تا کولی پایانی عیناً همین خیل ادامه می یابد. خلاص عامل‌های زیادی هستند که مهمانان داخلی چه که سیاحان خارجی را هم متحیر می سازند. Меня зовут Аня, я из Германии. Я раньше работала и жила в Таджикистане, в Пенчикенте, как именно. И в этом году я приехала как туристка, потому что я уже скучала по Таджикистану, я скучала по это место Семасер, Хавкул. Мне это место очень нравится. Я люблю сюда приехать, потому что мне природа нравится. Это красивый здесь, да? У вас такой красивый кишлаков еще есть, этих семасор, которые есть. Здесь можно очень хорошо отдыхать, особенно когда это очень жарко летом, да? Я люблю сюда приехать. За этого я решила у Тутчикул еще раз как гость приехать, потому что я ему уже долго знаю. Я знаю, как хорошо он обслуживает с гостями. И решила, что я хочу здесь отдыхать во время выходной. I love you, Tajikistan. گفتم به مورد است که سالهای اخیر با مقصد جلب هرچی بیشتر سیاحان در این منطقه پایگاه‌های سیاحی بنیاد گردیده است که سیاحان می توانند استراحت و فراغت بیشتر نموده حتی چند شبانه روز در اینجا بمانند. حالا باشد در ساحل کولی سیوم هفتکول هوشیار صاحبکار محلی دلیر همراقلوف به بنیاد پایگاه سیاحی با مهمانخانه و دیگر انشاءات ضروری پرداخته است. امروز کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور با مرام پیش رفته ایستادند. با ساخته به استفاده دادن این پایگاه‌های سیاحی استراحتی در آن برای پذیرایی سیاحان همه شرایط ضروری مهیا گردیده خدمت‌رسانی در سطح بلند براه مانده می شود. واقعا هفتکول نه تنها با کولهای معجزه‌ناک بلکه با زیبایی‌هایش و دیگر خصوصیت‌های خاص خود مورد نظر سیاحان داخلی و خارجی بوده از دیدنش کس حلاوت میبرد. این زمان ما در مابین کولی چهارم و سیوم هفتکول قرار داریم و چون مشاهده می‌گردد در اینجا هیچ آبروی نیست و آب با تگ زمین از کولی چهارم به کولی سیوم می‌رود که این خیلی جالب است. یکی از معجزه‌های این موضع این رنگارنگی کول‌ها باشد به طور معجزه‌آسا عبور نمودن یک دریا آب از این کول به کول دیگرش از معجزه‌های دیگر این موضع دانسته می‌شوند که این خیلی جالب است و دقت سیاحان را به خود جلب می نماید. علاوه بر این در زمان صاحب استقلالی با مقصد رشد سیاحی خصوصا در چند سال اخیر در اینجا راههای اتومبیلگر نیز بنیاد گردیدند که این امکان می‌دهد سیاحان تا به کولی هفتم با اتومبیل رفته از زیبایی‌های این موضع دیدن نمایند. همچنین در اینجا نقطه های قبول سیاحان و مهمانان و اینچنین مهمانخانه ها نیز بنیاد گردیدند که این با زیاد نمودن شماره سیاحان مساعدت نموده است. тамошобинони азизу арҷманд дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.